Nii, tere päevast! Aitäh nende ilusate sõnade sissejuhatusel ja tõepoolest, et au esindada Utilitast, kes Tallinna partnerina juba aastaid hoiab kodusid soojas. Minu ettekande pealkiri on täna vähesest nulli. Võibolla natuke intrigeeriv, et mida on vähe ja miks saab null, võibolla siis see selgub nüüd lähimate minutite jooksul. Kõigepealt sissejuhatuseks, et meil on täna visioonikonverentsi pealkiri Õnnelik linn. No mis teeb linna õnnelikuks? Õnnelikud inimesed ilmsesti. Kuidas mõistate õnnelikkuse ajal või mida mõistate õnnelikkuse ajal teie? Eks on iga ühe maitse küsimus. Energiafirmana on meie jaoks õnne niisuguseks eelduseks konkurentsivõimeline linnaenergia. Ja mõtestame seda korraks lahti, et mis tähendab konkurentsivõimel linnaenergia. Me arvates on siin kolm sellist olulist vaala või tugisammast, millel see baseerub. Ehk siis võimalus tarbida energiat soovitud ajal, varustuskindlus, keskkonnasõbralikult, ehk süsiniku vabalt ja tasku kohaselt. Need kolm asja peavad olema kogu aeg täidetud. Siis võiks just nagu arvata, et linn või tema kodanikud on õnnelikud. Kui tuad on soojad, lambid põlevad ja trammid sõidavad. Aga kuidas see sissejuhatuseks läheb kokku Tallinna linna ja Utilitase plaanid? Väga hästi läheb. Et Tallinna ambitsioon on kasvuhoonegaaside vähendamine 40% aastaks 2030. Ja kuna umbes pool linna energiast tuleb kaugküttest, siis Utilitase eesmärgid on siin kohal äärmiselt ühte jalga käivad ja meil on eesmärgi saavutamine täiesti ühised eesmärgid. Nüüd võibolla natuke ootamatult, aga räägime faktide keeles. Tallinna kaugenergia on juba täna roheline. Tallinna on nii-öelda rohepööre, võibolla on halb sõna, aga Tallinna liikumine vabaks fossiilsetelt kütustelt, mida muuses Eestist ei sellises koguses ei ole saanud. See algas juba rohkem kui 10 aastat tagasi ja aastat 2010 valminud Iru esimene või vabandust väo esimene koostootmisjaam võimaldas siis kohalikul toorainel puiduhakkel teha koostootmise protsessis nii elektrit kui ka sooja, mille tagajärjel algas Tallinna muutumine kaugenergia kontekstis rohelisemaks. Sellest ajast on hea mitu aastat mööda läinud, on tehtud päris hea mitu eurot investeeringuid ja Tallinna linna heitmed kaugenergias on vähenenud, ütleme siis 100%, kuna algselt oli kogu kütus fossiilne 30%. Nii et kui me räägime vähesest, siis täna on Tallinna CO2 või kasvuhoonegaaside jalajälg vähene. Nüüd kui me lisame siia juurde Utilitase koostootmisjaamadest kohalikul toorainel puiduhakkel tehtud rohelise elektri, mis on mingis koguses välja tõrjunud energia miksil baseeruvat fossiilset energiat, siis selle tulemusena me saame positiivse käejälje, mis on juba täna suurem kui paisatud CO2 heitmed. Nii et selles mõttes faktiliselt rääkides Tallinna kaugenergia on juba täna roheline. No siis ei ole ka mõistlik mõtet imestada, kui linna õhk on puhas. Koostootmisjaamad, suured tootmisseadmed, mis toidavad kaugkütet, asuvad linna servades. Nad on küllalt kallid investeeringud, nagu oli eelmiselt slaidilt näha, mis tähendab seda, et nende tootmine on efektiivne ja sinna investeeritud summadest on võimalik paigaldada puhastusseadmeid, mis noh, üksikul tarbijal ei ole lihtsalt lokaalküttega, ei ole lihtsalt võimalik. Siin on toodud ära Õismäe ja Nõmme peenosakeste mõõtmine ja ongi näha, et Õismäel on ta normi ületanud ainult ühe korra
2020. aasta jooksul, see oli 1. jaanuaril, kus tehti ilutulestikku. Nõmmel paraku on mitu korda rohkem. Samuti büroo Veritas on mõõtnud Mustamäe koostootmisjaama, mille foto siin on näha, tema juures siis osakeste, peenosakeste heidet ja leidnud, et seda ka seal ei ole. Need kõrged korstnad, efektiivne koostootmine ja see kõik on taganud selle, et Tallinna linnaõhk on juba täna puhas. Aga lähme nüüd vaikselt tuleviku poole. Mis on eelduseks? Meil ka tänase selle konverentsi praeguse alapealkirja või alabloki alapealkiri on roheline, innovatiivne maailma linn. Nüüd, kuidas on võimalik või mis siit edasi teha? Et me oleme 70% vähendanud heiteid, mis teha edasi? Esiteks, päris palju on investeeritud, päris palju on tehtud ja oleme loonud Utilitases digitaalse platformi. Ma ei hakka rääkima sellest, et tootmisseadmed ja võrgud on digitaalselt juhitud, see kuidagi nagu käibki 21. sajandi juurde, aga räägime mõnevõrra huvitavamatest asjadest. Räägime sellest, et me oleme digitaliseerinud ehk viinud kaugloetavaks kõik tarbijate soojusarvestid. See võimaldab lugeda sisse andmeid, mille põhjal saab teha erinevaid analüüse. Nüüd kuhu ma tahan siin jõuda, siin üks graafik ka mu selja taga, mis võib-olla visuaalselt näeb natukene kõhe välja, aga see on soojusenergia graafik, nii nagu ta meie kliimavöötmes on. Rohelised pulgad näitavad tarbitud energiat ja üllatus-üllatus, suvel on see madal. Hall joon on kaugkütte trassides liikuv vesi või noh, siis vedelik ja voolukiirus. Ja punane joon on temperatuuride vahe. Mida suurem temperatuuride vahe, seda rohkem hoone võttis süsteemist energiat ära ja tarbis. Nüüd see graafik on hästi rikas. Muuses ma ütlen vahele, see on selle hoone graafik, kus me siin oleme kultuurikatel. See graafik on hästi rikas. Esiteks annab ta meile aimu sellest, et tarbimine, energiatarbimine, miks ma ka esimesel slaidil rääkisin varustuskindlusest. Selle pärast, et energiatarbimine ei ole ühtlane. Suvel on baaskoormus, on väike, seda on vähe vaja. Ja ka talvel enamus graafikut ju jääb sinna tippudest 2/3 juurde, ehk ei ole ju midagi erilist. Küsimus on siis, kui väljas on külm, väga külm, ja on vaja ruumi kütta. Tippuvõimsused on sageli, siin on näha, 1/3 võrra või 50% suuremad kui keskmine või muu selline platoo. See ei tähenda, et me saaks aasta keskmist, me saaks kuidagi ära keskmista, seda ei saa, sest kui meil on külm, siis meil on vaja tuba ikkagi hoida soojas, mis tõttu on vaja hoida tootmisressursse, üksuseid, et kannatada välja ka külmad talved. See omakorda tähendab, et kui me juhime linna energiamajandust, siis me peame vaatama koos. Me peame vaatama tarbijaid koos, hooneid koos, me peame vaatama kogu süsteemi koos, sest baaskoormust, mida saab siis, kui energiat on palju, on palju nii-öelda kogu aeg, aga kui on külm, siis tipukoormuseid toetada on kallis ja hädavajalik. Ja see on nüüd üks võti tulevikku, sest olles paigaldanud ja viinud digitaalseks kogu tarbijate andmestiku, on võimalik teha erinevaid analüüse. Esiteks loomulikult, mis puudutab hooneid endaid ja tarbijaid endaid, siis mis saaks olla lihtsam, kui paigaldada üks küttesüsteem või radiaatorite süsteem maja lõunakülge ja teine maja põhjakülge, ehk siis hooned lisaks välisele isolatsioonile ka seespoolt ära tasakaalustada, investeerida soojussõlmedesse, mis omakorda tagavad selle, et päiksepoolsel maja küljel on normaalne temperatuur ja varjusellisel küljel ei oleks külm. Sest kui võtta keskmine temperatuur, see oleks nagu keskmine temperatuur haiglas, see ei ravi inimesi. See on üks asi. Teine asi, mis kaugloetavatest arvestest juba praegu näha on, ka siin joonisel on näha, et muidu täiesti normaalne joon, järsku kuskil seal aasta alguse poole on kukkunud
alla poole punane joon, see tähendab seda, et, et regulaatoris ju kuskil on mingi rike. Rike tähendab seda, et hoone ei võta enam temperatuuri vastu, kus see hoone ise ei saa aru, tal on soe. Aga tagastuv vesi, tema temperatuur on praktiselt sama, mis sisse tuleb, mis tähendab seda, et kogu süsteem läheb ebaefektiivsemaks. Kui süsteem läheb ebaefektiivsemaks, siis tegelikult kõik tarbijad selle all kannatavad, kütust läheb rohkem ja kokkuvõttes on meil kõigil kallim. Nii et kuigi üksik hoone sellest nagu midagi just nagu ei kaota, vahet ei ole, vett käib kuskilt soojussõlmest läbi, mis seal ikka, siis süsteem kannatab ja veel kord koostöös me suudame linna paremaks luua. Koostöös, tarbijad ja kütte ettevõtte. Ja see on ka ütleks niiviisi, et need on need viljad, mida me võime maitsta siin juba täna homme. Aga 10-20 aasta pärast tahaks jõuda sinnamaani, et hoonet, mis on tasakaalustatud ja mis juhivad niisugust energiat vastavalt sellele, kus päike liigub ja kus soe on, et nad jõuavad ka sinna maani, et nad suudavad neid tarbimistippe ise maha lihvida. Ei tule vist üllatusena, et eluhoonet sooja tarbimine on selline, et, et muidu on üldiselt stabiilne, aga hommikul 7-9 nii on tarbimistipp, mis pärast, sest inimesed ärkavad üles ja vajavad sooja vett, et minna tussi alla. Elementaarne, mida peaks tegema või mida saab teha, on hoone automaatika seadistamine selliseks, et kui hommikul sooja vett kasutatakse, siis see prioritiseeritakse radiaatorite üles, radiaatorid on natuke aega veel soojad. Aga see ei ole ka veel kõik. On erinevad tehnoloogiaid, algoritme, kuidas on võimalik neid tippe niimoodi maha lihvida, et ei ole vaja investeeridagi nende tipuvõimsuste rajamisse. Ja toon lihtsalt mõned numbrid. Tallinna tipukoormus on 750 megavatti, seda on vaja ainult paar päeva aastas. Kui ühe megavatti, kui me suudaks sealt võtta maha 20%, nagu siin aastal 2021, tänasel käesoleval aastal avaldatud artikkel ajakirjas Energy väidab, ja see on ikka tipulihvimise graafikud on siin näha, kui me suudaks 20% tipukoormusest maha võtta, see tähendab seda, et võib-olla on võimalik tänu tarbijatega koostöös arendada varustuskindlust tasemele, ehk et ei ole vaja investeerida tippu 150 megavatti. Kui megavatti rajamise hind on 500 000 eurot, võib ju korrutada. Mis on mõistlikum? Kas teha hooned energiasõbralikumaks viisil, et nad tarbivadki vähem? Või see, et rajada uusi gaasikatlamaju? Retooriline küsimus. Aga küllalt väike asi selles mõttes, et mida tuleks teha, küllalt suur asi mõeldes, kui palju on hooneid ja mida kõike oleks vaja teha. Kuid see on ka idee, võib-olla siin ütlen poliitika kujundajatele, et, et hoonet nutikamaks muutmine, tasakaalustamine, lisaks penoplasti kleepimisele maja perimeetri väljaspoole, oleks kindlasti toetamist väärt ja kaalumisväärt mõte. Süsiniku neutraalsus, populaarne teema. Me väidame, et aastaks 2030 on see igatepidi saavutatav. Me tegeleme pidevalt gaasi kasutamise vähendamisega. Ja nagu siin mõni slaid tagasi, et ka juba täna on kasvuhoone gaaside emissioon, me oleme suutnud vähendada 100% 30%. Nüüd siit edasi on vaja jõuda nulli. Edame, et 2030 on see saavutatav, aga selleks visiooniks, selleks tuleb kõvasti investeerida ja väga palju mõelda. No mis siis plaanis on, mis siin teha saab? Me oleme mere ääres. Lisaks koostootmisjaamadele, mis on baasjaamad, me saame rajada ju mere äärde soojuspumpasid. Nii ütleme Tallinna erinevatesse piirkondadesse, mis peaks andma võimaluse varustada merevee energiaga, ehk siis meri on nii-öelda talvel ikkagi soojem kui välistemperatuur, et seda soojust ära kasutada. Ja ka suvel, sest Tallinn arendab kaugjahutuse võrku, kilomeetri kauguselt, 15 meetri sügavuselt võetud merevesi on enam vähem sama temperatuuriga, mis suvel, ja see saab kasutada kaugjahutuseks, et efektiivses protsessis. Natuke on isegi räägitud, aga kindlasti tuleb vaadata sisse reovee soojuse ära kasutamisele, sest nii-öelda
puhastatud vesi või vedelik Paljassaares on kindlasti ka soojem kui välistemperatuur. Ja samal ajal jätkata, kui soojuspumbad ju tarbivad elektrit, siis tuleb jätkata tootmisüksuste rajamist, et seda elektrit kuskilt saada. Tuul, päike, kõik need argumendid on laua peal. Aga viimaste aegade energiahindasid vaadates vist ei tule nagu selgitada, et miks on mõistlik üle minna kohalikele taastuvatele kütustele, et lihtsalt lahti haakida maailmaturu volatiilsusest. Kui me suudame sellise visiooni ellu viia koos, ja nagu öeldud, siin on mitu aspekti, on uued tootmisüksused, selleks, et neid tootmisüksuse meresoojuspumpiga kasutada, tuleb alla viia veelgi kaugküttesüsteemis olev temperatuur, et nõukogude ajast saadik on seda pidevalt vähendatud ja selleks, et soojuspumbad efektiivselt töötaks, tuleks veel vähendada. Selle eelduseks omakorda on jällegi targemad soojussõlmed, nii et see mingit pidi on nagu nokkinni sabalahti, et me ei saa viia temperatuuri alla, kui soojussõlmed ei ole vahetatud, aga soojussõlmi pole mõtet vahetada, kui temperatuuri ei ole alla viidud. Et see, kõik need liigutused maksavad ja summad on suured. Nii et ma julgekski kokkuvõttes öelda, et me jõuame vähesest keskkonna jalajäljest nulli. Me tegelikult ju konkureerime. Tallinn konkureerib inimeste pärast, talentide pärast, ja mis siis loob õnneliku linna? Noh, veel kord, õnneliku linna loovad ikkagi õnnelikud inimesed. Meie jaoks on õnnelikud inimesed need, kellel on tuba soe, seda tehakse madala keskkonna jalajäljega ja mõistliku hinnaga. Aga märksõnad siis kaasavõtmiseks, et juba täna on Tallinn sisuliselt kaugküttemõttes roheline. CO2 heitmed on vähendatud 70% 12 aastaga, mis on väga palju. Me tegelikult sõltume järjest vähem ja vähem gaasi hinnast. Süsiniku neutraalsus on saavutatav aastaks 2030. Selleks tuleb investeerida, tuleb kõvasti mõelda, sest inseneritehniliselt ei ole ka need lahendused väga lihtsad. Tulevik, nagu öeldud, tundub, et seisneb targas juhtimises ja ühistöös, aga ma ei mõtle siin targas juhtimises mingit abstraktset filosoofilist juhtimist kuskil, vaid täiesti jalad maas või võiks öelda jalad keldris tarkade soojussõlmede panekut, mis on võimelised maja energiatarvimist juhtima niimoodi, et sellest oleks kasu nii hoonele endale kui ka süsteemile. Ja kokkuvõttes, et mida me siis teeme, mida me koos Tallinnaga teeme, et investeerime ühest küljest digitaliseerimisse, teisest küljest loomulikult võrkudesse. Meil on endiselt vanemaid võrke kui olema peaks mõnes kohas. Ja loomulikult kaasaegsetesse tootmisseadetesse, mis ei saasta ja mis võimaldavad luua keskkonna mõistes sõbralikku energiat. Nii et tänapäevane roheline energiavarustus, kui me mõtleme linna kontekstis, on meie hinnangul üks võtmetegureid, et konkureerimaks teiste linnadega. Ja kuulates siin päevajuhi sissejuhatust, et missugune rivi erinevaid tunnustusi ja sellised dokument on vastu võetud, siis tundub, et me mitte ei ole õigel teel, vaid me oleme seal õigel teel ka päris ees. Tänan.